Naim karabitay amin, lalo kadagiti nagkaado nga listeners ti Bomboradio, Bomboradio lawag gayon. Kasi na po, iti kuan ay sayang kat nga libreng tuli iti Badok, Ilocos Norte, nang rugi kam tay bigat. Ayun, Bobo J, thank you ken ni Mayor Kalahate, Doria iti kuan iti balasi tao ket thank you Mayor Kalahati tinabara nga pinangpasangbay mo kada kami. Agyaman nakmet ti kwa iti Ilocos Norte Medical Society ada digiti patulod nga do doctors agyaman nak ken Dr. Chester Cunyo agyaman nak ken ni Dr. Regendin Dr. Nodilon Corpus ken ni Dr. Cuevas nakananos na nga nang assist kada kami ket kuha kam ti pasyente, nakatuli kam ti pasyente around 90 hanggang nakaabot ti 100 daw Bombo J. Nagpatingang laing iti 93 ngem rabin actually kasangsang ket pitay laeng kasi ti kinarigat na ta medyo nagkaroon iti brown out ay bigat ijay ket around na before 10 sa tatay mangrugi kamin ket iso nga medyo nantabay ket at least inpalpas mi amin digiti nakapila ken digiti walk in line ti hammi nga na asikaso tattayen na Bombo J. So, mabale 80 amin iti beneficiaryo tay tata engineer nga tawan para kada toy libre nga kugit. Ay, sorry, ni kay Bobo Cristel pa gayam. Yan, Bobo Cristel, imabot kami iti 93. Iti na target mitat ng tawen, iti ili ti Badok, Bobo Cristel. So anat oras itay malpas engineer na kunam nga dan sa iti panagpukaw ay iti supply iti kuryente iti ili ti Badok sa bagay saan laeng iti ili ti Badok engineer no diket sa pakaramanan pa kadagiti kabang-ibang nga lugar ket dan sa talaga iti panagpukaw na ay iti supply iti kuryente. So anat oras sa tay engineer ay iti panagawan iti kuryente? Actually, nagawan lang tatay Bombo Cristel around mga 10 o'clock sa Tibia, pero minor lang, nagkaroon met lang asigod. Iso nga naituloy mi met lang, ngayon tatay malpas kami ket around 6:30 tatayan na Bombo Cristel. Iso nga nakananos di doctors tayo, tay mabot na kasi ta talaga hindi makita na kapasinan kit ipalpas telain kaasi damit kunada Bombo Cristel. At taganong mat engineer dagitoy imay nakipag apasat at datoy nga aktibidad yo malaksid laeng garagitay residente iti ili Badok adda kadipay dagitay nagapo kadagitay kabangibang mat nga ili engineer. DJ ti haminga na monitoren Bombo Cristel ta haminga min na ibaga kadigiti RHU ti kwa ti Badok no digiti address da isong hamon na monitor pero mostly taga Badok damit lakit di Bombo Cristel ngem siguro adda digiti isag mamanumet ket di nga nagabu iti kabang-ibang asidig iti Badok Bombo Cristel. Karati pa lang engineer ang mat iti nagbalin nga problema tayo iti panangi yusot tayo karati aktibidad engineer. Kaasin apo Bombo Cristel very successful. Mano di kita nagibit kung kanami nga rocket ni talagang na kwansa di kita taga Badok ta mano tagibit Bombo Cristel video nat nga na kugit. Adalang di kita sagmamano. Very minimal Bombo Cristel. So talagang natuturod dahiti residente iti Badok engineer. So adawat dagiti aside ka dagiti being engineer, adawat dagiti natataengan nga nagkugit. Ada Bombo Cristel, di nakakaasimit timon. Tolo, tingko na ako, natatangan ta makita mo nga amumlatan no natainganin akit ada digiti kuanan buknan akit ala iso masyang kami ngem at least successful ken natulong kami met isudan nga even though nga nataingan dan at least proud na meten nga isu daget anante talaga nga naging tunay na lalaki nga kunata yun no natulig ang aminen Bombo Cristel.
Wan nga rad engineer. Ano iti kung baga arason dan engineer no apay nga tatadalangan nagpasugit na bilang one the engineer. Siguro Bombo Crystal DJ Butengda ken DJ Met siguro ke taglalo no agpatuli ka Bombo Crystal ket mamano Met DJ libre ngamin. Syempre nangina Met DJ aglalo no pagati private so nga DJ siguro ti nakakuanda Met nga nagavailan da nga gaputa libre ket intayon ngunada ken nakikin mostly Bombo Crystal kikinlan ciao da eh. Lakay kan gasti-gasti kada isto siguro naka damit DJ tapnon gasta ket agpakugid da Bombo Crystal. Okay, engineer kat karati nga rod engineer no daragit tay pagyamanam karati balay nga panakayusmat iti libre nga panagkukid dita munisipalidad iti Iliti Badog. Go ahead engineer. When lalong-lalo ti muna nga thank you ka Bombo Crystal ket deti Ilocos Norte Medical Society. Ayun nga aglalo ken ni Apo President da ket ni Dr. Lovelyn ket terme nga imon monitor na kami ket very active ken kastakit kadagiti the doctors nga imbaon na ket thank you ti Ilocos Norte Medical Society kastamet kadagiti ken ni Mayor Kalahate. Thank you Mayor ken kastamet kadagiti naayat nga ko iti RHU iti Badok. Thank you kastamet kadagiti instructor ti Mariano Marcos State University College of Health and Sciences digiti impatulod da nga volunteer nursing students da. Thank you ken ti mesa nga dakila pagyamana ket ti Bombo Radio Bombo Cristel ta adda kayo nga nag-disseminate ken nagipadamag kadagiti kasting nga programa mi ken thank you and God bless Bombo Cristel.